Hello mayam, ngasidi Theibong heke tawbani. Yumgi lau suba nadani haitare ko mayam. Mathagta yang wangna kaare Theibong si hekadoini. Mundra so ma hekta hare. Sathi na wang ka ri udre. Mayam Theibong se amu kaidana ba thauri na kiraga amu thadarak toini aina okadoini mayam. Thauri da tauraga thadare mayam Theibong se. Ai okay. Height amadi kaire mayam tarak pada mathaktai munbudi mulle sisu. Ai mama makin thari as makhoi je son ba. Oh my god. Thang pukhat hodre anduna mayam thang pikhat khare thauri daina hauzik thadar aina ok toini thang ga tarakani ko jauratri pan khare amuk lamage mayam mulle sidi mulla bani mayam ama su thadar ando adai su mulle amu hekadoini mayam hujiki Theibong do ahekpa singduni ayam mana si amun bangatani mayam si loi mulle duga siga asangba hungkak leire tei di khara palhauri mayam Theibong chajage tawjabani mayam Theibong se manam khunung siamni mo khaiba khaiduni de pangkhola sina mamai te thok toini manap yawbani Theibong se khaijerage mayam Theibong se khaidok jare duga pangkhola sina manap te thok khare ando hujik chaba mo haujarage mayam ai kola ahum khak chare yam chabadi ngamde mayam haudi yam haure maru se methoga maru si su chaba yabani mayam